Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 Agost 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modde. Beci hótara din Rohingya koumolla buliyóre. Aziya din iyanor modde kiyé boi no táikko. 25 Agost aziya banaiyó buli din iyan furai no zagói. Mac ibá añárálla buliyóre beci. 25 Agost 2017, 23 Agost, 22 Agost ottú lota cúru óiye cisin. Toi añára ze ziyót asó, honikiye post faiyó de óibo. Añára cisiyanor mazé ekmot. Honikiye ekkán foto faiyó de óibo. 5 Agost hailla boru zin Mog bagi maijje, inor babote añárar kissú hal haliyot ókkol. Duniyar mazé bisar goróinna zin asé, in musolman no. Musolmanor bisar óito no dibo, noiyó goríbo. Añárattu kiyal goríyore ze boitta fari dol ói, 25 Agostor din ibáre muúnti rakí keéngorí añárattu muúnti za foribó hoódde, duniyar loiyóre mukabela gorá foribó en hoódde, cisin añárattu beci zorurot asé. Cisin añárattu beci zorurot asé. Hárbar noiya manúic ókkole mobail kine, ek bosór baade kiyóttu foicá aiyé, íte endilla kine. Hárbar ek bosór baade kiyóttu foicá zagói, íte étalla mobail eri fele. Tóile anewalare hámaka cíkai diya táa fore. Cíkai diya fore de keén, añára ki goijjúm, añárar plan ki, añára zaiyum hoikká, añárar hammán ki, añára goittó saidde ki, añáralla ódde ki. Endilla cisin age buzíyore gorón sa cisinor beci. Cisinore cíkai don sa. Iín fuzzí aindóre yad gorí le buliyóre nizor fute ziyóre de asé, yad gorílla buliyóre dahón sa. Nizor fute ziyóre. Cisinore añárattú 25 Agost 2017, 23 Agost Nilambohara, Rasidong Appaing ot falla iyan, Rasidong Appaing. Toh Nilambohara bappo tinzon haça ói giyói, age Nilambohara accíl de. Tóile eçé Rasidongor Appaingor mazé IGP kemor mazé beca beci zulum goijjé, 20 Agost, 22 Agost, 23 Agost hoódde inor mazé. Tóile Tulatuli, Cuapparang, iín nosol ekkuare hótom gorí felaiyé. Iín añárar futezi ókkolore muúnti zaiyóre mockari no fan, sebok banaiyóre foron sa. Sebok banaiyóre forabon sa. Aziya din ibá endilla no, honikiyór gila dóri, les dóri, fun dóri, matá dóri, cuñçi dóri, ore tanon, ite en hoiyé, uite en hoiyé. Aziya din ibár mazé tuñí faro de yián goríyore mumikká zo. Yián tanobar din no, 25 Agost 2017. Din ibá añárattu beci. Din te ibá guñça Agost macor cúruttu lóti zar. Burai goríyore héndilla 2024, 5 Agost, 300, 400, 500 manúic. Mane, ekkuare, kiyá Bangladecót to 270 guar uore de asé manúic mora faiyé. Te héndilla 300 ottú baré beci, 400 hañsahasí Arkanor zobinot to manúic mora faiyé. Zibá 60or hañsar mazé maijjé, Háirfarar inti. Toh, ibá Mog bagi maijjé de, cis híinore lekíyore zane de hítarattí. Kintu kissú manúic Allah basaiyé añárar siritilla buliyóre. Saiyó manúic híin aráiba, manúic híin táite. Híinor muk zubanire loiyóre bidiyot mazé goríyore tuli dóro. Keén keén gorí maijjé dé, tuáñra kiyólla aiyódde, hoçé zoódde, hontí aiyódde. Tuáñr anewala nosóle zane fán. Añára zodi hórkot iín nogoillé, añára hórkot iín nogoillé, añáráttu borkot nuaibóu. Añára cis iínoré bicí carefully, kunottí, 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 kuino, ezzone ezzon, dase añárár ham goróinna aibóu. Hár ham aññí goríyum endila nái, hár ham añár yiántu furaibóu endila nái. Ezzone ezzon añár ham, Ruáingga koumor ham goríbolla bahádur neeli aibóu, uçí aibóu. Alla loi aibóu. Allar kudurot. Alla fare de héndila kiyé nofaré. Étella, añár yiántu aññí fari de yián gorí, bakigán yiántu dóriyoré ar zone loi zaibói. Bakigán yiántu dóriyoré ar zone loi zaibói. Aziya endila din yiánor mazé honó báiyoré báiye gila cekúa, honikiyór burai, ite en goijjós, uite en goijjós, uite en goijjós, cis yiánottú basó. Cis yiánoré osó. Lekáleki, share goragori, post ókkol, like do ókkol, dase aziya cis yiánoré, ze honó uggúa Ruáingga báiye zodi ekkán cis tuillé, 25 Agost 2017, añárar bicí Ruáingga koumor tabahir din, honikiyé leikké, Black Day. Tóile tuáñra yíanor mazé uggúa like do, íba uggúa share do, tuáñr gúa uitaré do, ítar gúa tuñí do, ezzonor gúa arezzone do, ítar gúa tuáñr eçe ano, hórkot bicí ók, hórkot bicí ók. Social media, Facebook, Twitter, ar YouTube, wagaira wagaira, zattú ze zeçé settle asé eri. Cis híinoré dase age ezzonor gúa ezzone, kiyór gúa kiyé firai nozaiyó, aziya din ibát. TikTok asé. Hoto dóilla duniyar mazé social media neillé. Tuñí ki boitta faro, ham yiánoré. Kiyór gúa kiyé, ibár gúa ubáiye, ubár gúa ubáiye, honikiyór gúa honikiyé, aziya dinolla mes nogoijjó. Aziya dinot zedún Ruáinggar video ókkol fo, ze honó uggúa, kiyá? Añáráttu din ibáre endilla age loi zaiyóre, ager aiyédde generationoré doonnán añáráttu zorurot óiye. Aiyédde generationoré doonnán zorurot óiye. Kissú kissú manúic endilla yó tákon saá. 25 Agost 2017 íbar mazé ki óilde? Kiyólla añáráre goijjíl de? Añáráre hotó dinor lota cíñor haçi haçi aiyédde. Añára cíñor, añáráre genocide hoñtto lota goijjé de. Cis híinoré, híinoré tulí tulí dóri dóri anon saá, zanon saá, zane rakón saá. Borma sorkare Ruáingga koumoré keéngorí keéngorí tobahi goijjé de. Haré átot loi goijjé de? Mogoré átot loi goijjé de né? Bormaye aró náki oinno koumoré átot loiyóre goijjé de? Moge Bormare loiyóre goijjé, Bormaye Mogoré átot loi goijjé. Añárar koumoré añárare toba gorí felaiyé. Añárar nosol hótom goijjé. Ítara ek din, dui din, tin din, fañs din no, ek bosór, dui bosór no, 70, 80 bosór. Yíanolla añára cis yíanoré, din yíanoré, añára ze boitta fari, zeén gorí fari, ze honó halotor uore, añárattu agor aiyédde nosoloré cis iín doonnán bicí zorurot óiye. Ar zará nozano, zobinot foida no, yá hotá iín nofúno. Hodún maincé de ebbe totally nofúne kiyá? Tará nozaibóu, zeén goríbou gorók goi, tará nofúne, nofúnileyo tarár hañsé dawot iín loizó, tarár fute zíye zanok, tarár egana gucíye zanok. Ek din en goitté goitté fúinte fúinte taráttu fúinto mone hoibóu. E cis iín taráttu goittó mone hoibóu. Te étalla ze honó sohulotor uore, ze honó halotor uore, ze honó uggúa báiye, dase aziyar din ibáre, ze honó video Ruáingga koumor loppó, 10 wak, 5 wak, 15 wak, 20 wak, keyamottú bicí video uçí aiccé, iínoré tuáñra post goró, like goró, share goró. Aññí onoráre yían ekkán, aññí fari de yían, bekkúne faro de yían, cis yían yían, bekkúne goró. Ar farile 25 Agost 2017 añárálla bicí hóraf din, añárár koumolla bicí hóraf din, uggúa uggúa nara lago. 1 minit, úda 1 minit uggúa. 25 Agost 2017 añárálla bicí bura din, Rohingya koumor tobahi din. Toi din ibáre de asé bekkúne bano, yíanoré de asé bekkúnore ezzonor ezzon taid do, faille ze honó social media tuñí faro de héndilla ekkán bála tuáñr zuban loi, ekkán bála kalam loiyóre tuñí pec goró. Incáalla, añára eddin eddin hók añárar átor mazé aibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala bekkúnore gom rakók, bekkúnore sóiyi salamotor zindigi douk, sóiyi rakók. Yián bekkúnolla dua gorí, onora yó dua goijjó.